Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин аӡбамҭа идикылеит Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәа рсуверенитети рхьыԥшымреи азхаҵаразы. Аҵарадырразы азакәан апроект ахықәкы хадақәеи аԥҟарақәеи аҵыхәтәантәи аԥхьара ианахыслак мчыс иаиуа. Аԥсуа ҩқәа рӡыргара иазку аицлабра амҩаԥгара аԥшьнагеит аилахәыра «Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи» анапхгара. Уи хықәкыс иамоуп аҭыԥантәи аҩыҟаҵаҩцәа рыдгылара. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәа руааԥсыра ашәарҭа ӷәӷәа иахьҭагылаз инамаданы, урҭ рнапхгаҩцәа Урыстәылатәи Афедерациа ахь аҳәара ҟарҵеит рсуверенитети рхьыԥшымреи азхарҵаразы. Абри инамаданы, Урыстәыла Ахада Владимир Путин атәыла ашәарҭадаратә хеилак изаамҭанытәым аилатәара мҩаԥигеит. Уи аҟны аҭакзыԥхықәу иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ажәа риҭеит Донецктәи Лугансктәи ареспубликақәа рызхаҵара аганахьала ргәаанагара рҳәаразы. Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак алахәылацәа зегьы иазгәарҭеит арҭ аҩ-республикак хымԥада ишазхаҵатәу. Уи алагьы урҭ ирыланхо 800 000-ҩык рҿынӡа Урыстәыла атәылауаҩра змоу ауааԥсыра еиқәырхатәуп ҳәа. Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәа рхадацәа иҟарҵаз аҳәара шьаҭас иаҭаны, атәыла ашәарҭадаратә хеилак агәаанагара ҳасаб азуны, Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин аӡбамҭа идикылеит аҩ-республикак рсуверенитети рхьыԥшымреи азхаҵаразы. Наш юридический анализ тех Россия сделала всё для сохранения территориальной целостности Украины. Все эти годы настойчиво и терпеливо боролась за исполнение резолюции Совета Безопасности ООН 2202 от 17 февраля 15-го года, закрепившей Минский комплекс мер от 12 февраля 15-го года по урегулированию ситуации на Донбассе. Всё тщетно. Меняются президенты, депутаты Рады, но не меняется суть, агрессивный националистический характер самого режима, захватившего власть в Киеве. Он целиком и полностью порождение государственного переворота 2014 года. И те, кто встали тогда на путь насилия, кровопролития, беззакония, не признавали и не признают никакого другого решения вопроса Донбасса, кроме военного. В этой связи считаю необходимым принять уже давно назревшее решение: незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Прошу Федеральное собрание Российской Федерации поддержать это решение, а затем и ратифицировать договоры о дружбе и взаимопомощи с обеими республиками. Два эти документа будут подготовлены и подписаны в самое ближайшее время. А от тех, кто захватил и удерживает власть в Киеве, мы требуем незамедлительно прекратить боевые действия. В противном случае вся ответственность за возможное продолжение кровопролития будет целиком и полностью на совести правящего на территории Украины режима. Объявляя о принятых сегодня решениях, уверен в поддержке граждан России, всех патриотических сил страны. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Донецктәи Жәлар Республикеи Лугансктәи Жәлар Республикеи рҳәынҭқарратә суверенитети рхьыԥшымреи рызхаҵаразы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин идикылаз азыӡба инамаданы аҳәамҭа ҟаиҵеит. Донбасс ажәлар акыр шықәса раахыс иуадаҩу аԥышәара дуқәа ирҭагылоуп. Украина аофициалтә мчрақәа рхы ацәыргон Минсктәи аиқәшаҳаҭрақәа рпункт хадақәа рынагӡара. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа рыҟны имҩаԥысуаз аиҿцәажәаратә процессқәа еиҵарҟьон. Украина ахарала аимак дипломатиатә ҟазшьала аҭышәныртәалара аамҭа анаскьагара иахҟьаны, Донбасс иаалырҟьаны аҭагылазаашьа бааԥсхеит. Ареспубликақәа рҟны агуманитартә ҭагылазаашьа еицәахеит. Донбасс иқәынхо хыԥхьаӡара рацәала ҭынч уааԥсыра рыҩнқәа ааныжьны, Урыстәыла ахыҵакырҭа аԥшаара иалагар акәхеит. Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи ирыбжьоу аиҩызара ҳасаб азуны, Аԥсны аҳәынҭқарра Урыстәыла анапхгара иаднакылаз азыӡба иадгылоит. Агәра ҳгоит ари азыӡба арегион аҟны ашәарҭадара арӷәӷәара ишацхраауа ҳәа азгәаҭоуп Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Донецктәи Жәлар Республика Ахада Денис Пушилин ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы ишьҭит. Донецктәи Жәлар Республика ашьақәгылареи аҿиареи рымҩаҟны акрызҵазкуа хҭысны иҟалаз 2022-тәи ашықәс жәабранмза 21 арыцхә аҭоурых ианылоит аиаша аиааира анагаз иамшны. Донецктәи Жәлар Республика иқәынхо ауааԥсырагьы шәаргьы Аԥсны жәлар рыхьӡала, хаҭала сара сыхьӡала ишәзеиӷьаҳшьоит аҭынчра, ахирра, аизҳазыӷьара ҳәа аҳәоит адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Иара убас Аслан Бжьаниа Лугансктәи Жәлар Республика Ахада Леонид Пасечник ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы ишьҭит. Лугансктәи Жәлар Республика атәылауаа рзы лахьынҵа ӡбаганы иҟалаз Урыстәыла иаднакылаз аҭоурыхтә ҵакы змоу азыӡба аҳәынҭқарратәра ашьақәыргылареи аҿиареи рзы хаҭабзиарала иҿыцу аамҭа иазҳәоуп. Аибашьра ду зхызгаз Аԥсны жәлар еилыркаауеит Лугансктәи Жәлар Республика ауааԥсыра рыдгьыл гәакьа аизҳазыӷьаразы ирымоу агәазыҳәара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿ. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабыра Валери Кәарҷиа Донецктәи Жәлар Республика жәлар хеилак ахантәаҩы Владимир Бидиовка ареспублика ахьыԥшымреи асуверенитети рызхаҵара идиныҳәалеит. 2022 шықәса жәабранмза 21 арыцхә Донецктәи Жәлар Республика ажәлар рзы акырӡа зҵазкуа ҭоурыхтә хҭысны иҟалеит. Лугансктәи Жәлар Республика ахьыԥшымреи асуверенитети ироуз азхаҵара, хымԥада, атәыла ашәарҭадареи иҭышәынтәаланы аҿиареи рус аҿы ицхыраагӡаны иҟалоит. Агәра ҳгоит ҳреспубликақәа ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа аԥхьаҟагьы аҿиара шроуа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Жәабранмза 22 рзы Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәа имҩаԥыргаз апленартә еилатәараҿы аратификациа азыруеит Урыстәылеи Донецктәи Лугансктәи Жәлар Республикақәа рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи аицхыраареи рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭрақәа. Москва иазханаҵоит аҩ-республикак ҳаамҭазтәи рҳәаақәа ҳәа алкаа ҟанаҵоит Урыстәыла адәныҟа политикатә усбарҭа. Донецктәи Лугансктәи ареспубликақәа рҿынтә ахҵәацәа раԥхьатәи ргәыԥқәа Аҟәа рыдкылара иазкын аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аилацәажәара. Уи иалахәын ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, атуристтә асааирҭа «Аитар» аиҳабы Ҭемыр Адлеиба. Александр Анқәаб аилацәажәара иалахәыз ирабжьеигеит ахҵәацәа раангыларҭеи рыфатәи амедицинатә цхыраара рыҭареи, ахәыҷқәа рызҿлымҳареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа қәнагала рыӡбара. Абарҭ ауснагӡатәқәа рхылаԥшра инапы ианҵоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов. Жәабранмза 22 ашьыбжьышьҭахь аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа гәыԥҩык аусбарҭа аиҳабы Лев Кәыҵниа зхадараҿы дыҟоу Донецктәи Лугансктәи ареспубликақәа рахь амҩа иқәлеит ахҵәацәа раагаразы. Аиқәырхаратә маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, уахь ҩ-автобуск шьҭуп, ацхыраара ласгьы рыцуп. Раԥхьатәи аетап аҿы иазгәаҭоуп ареспубликақәа рҟынтәи 100-ҩык рҟынӡа раагара. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аԥсны Аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рырҿиареи рырӷәӷәареи рҟны илагалазы Ҟабарда-Балкариа ԥасатәи Ахада, Урыстәылатәи Афедерациа асенаторра Арсен Каноков Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» аҳәынҭқарратә музеи аҟны Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рымш иазкны аиԥылара мҩаԥган. Уи иалахәын Аԥснытәи ашколқәа хԥа рҵаҩцәа, иара убасгьы Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәылатәи абыжьбатәи ар рбазеи Россотрудничество ахаҭарнакцәеи. Ажәабжь иациҵоит Дагәрина Ԥшьба. Амузеи аиҳабы Мзиа Беиаԥҳа илҳәеит реиԥылара Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш ишазку, уи хадаратәла Урыстәыла ауп иахьазгәарҭо. Убас шакәугьы, ари арыцхә ҳаҭырла иазыҟоуп асовет ар рыҟны арра маҵзура зхызгаз. Бзиала шәаабеит иахьа иаҳҭааз ҳасасцәа хәыҷқәа, урҭ еиҵазааӡо арҵаҩцәа. Уаҵәтәи амш ныҳәа дууп, Урыстәыла аныҳәа ду ыҟоуп, Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызку. Анаҩс Мзиа Беиаԥҳа ашьаҭара зааигәа имҩаԥгаз акциа иалахәыз Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәыла абжьбатәи ар рбазеи рыруаа рнапхгара аҳаҭыр шәҟәқәа раналшьеит. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнак иқәгылараҿ иҳәеит, ҳазҭоу амза алагамҭазы аҵаҩцәа рыбжьара аконкурс шрылаҳәаз асахьаҭыхразы. Уи темас иаман Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан Кавказтәи, Сталинградтәи ажәыларақәа. Аконкурс аҟны зҽалызкааз Гьечрыԥшьтәи абжьаратә школ аҵаҩы Сергеи Тозриани, Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩы Никита Егорови, Мархьаултәи абжьаратә школ аҵаҩы Ева Ҳалбаҭԥҳаи иранашьан аҳамҭақәа. Атематикатә ҭыхымҭақәа рконкурс аҿы аиааира лгеит Амира Аиԥҳа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшраҿы Жәлар реизара адепутат рахь акандидатцәа рықәгыларақәа ирыцҵахоит жәабранмза 23, 21 сааҭ рзы. Уи аатуеит ахәбатәи синоптәи алхырҭа ҭыԥ хада ала. Ааԥхьара имоуп Жәлар реизара адепутат рахь акандидат Лаша Ашәба. Уи аамышьҭахь аефир аҿы иҟалоит афбатәи алхырҭа ҭыԥ хада аҟынтәи акандидатцәа Константин Ҭыжәба, Ераст Агәмаа, Дмитри Амчба, Алхас Асланӡиа, Рауль Лолуа, Дмитри Маршьан. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, акандидатцәа рахь ишәымоу азҵаарақәа аашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аелектронтә ԥошьҭахь. Аҳәара ыҟоуп азҵаара зышәҭарц шәҭаху акандидати иара дызҵазкуа алхырҭатә ҭыԥ хадеи арбаразы. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҟны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рымш иазкны аиԥылара мҩаԥган. Уи иалахәын Аԥснытәи ашколқәа хԥа рҵаҩцәа, иара убасгьы Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәылатәи абыжьбатәи ар рбазеи Россотрудничество ахаҭарнакцәеи. Ҳазҭоу ашықәс жәабранмза 17 рзы Жәлар реизара апарламент аилатәара актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аҵарадырразы азакәан. Иӡыргаз апроект актәи ахәҭаҿы иазгәаҭоуп аҵарадырразы рконституциатә зин анагӡара. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵарадырразы азакәан адкылара шхымԥадатәу акыр шықәса иалацәажәахьеит. Апарламент еиуеиԥшым ааԥхьарақәа рҟны изхәаԥшыша ҳәа иалкаау акоуп аҵарадырразы азакәан. Жәлар реизара апарламент афбатәи ааԥхьара адепутатцәа азакәан апроект ахәаԥшразы ирыдигалеит адепутат, аҵарадырреи аҭҵаарадырреи, абызшәатә политикеи адини, амассатә информациатә хархәагақәа русқәеи рзы апарламент еилакы ахантәаҩы Баҭал Аиба. 30 шықәса абри аҩыза азакәан Аԥсны ҳара иҳамаӡамызт. Абри азакәан раԥхьатәи ааԥхьароуп, уа нас иҵегь аиҭакрақәа алаҵатәуп. Уи ҳазыԥшуп нас Министерство просвещения аҟынтәи, нас даҽа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟынтәи иаҳзаарышьҭроуп. Убарҭ акомитет аҿы ҳалацәажәароуп, нас уи ашьҭахь азакәангьы аиҭакрақәа алаҵаны иҳадаҳкылароуп. Жәлар реизара аилатәараҿы иӡыргаз азакәан апроект аҵарадырра аусхк аиҿкаараҿы ауаажәларреи аҳәынҭқарреи реимадара ашьақәгылара иазкуп. Уи злашьақәгылоу ахқәа еиднакылоит Аԥсны аҳәынҭқарра аҵарадырразы аусбарҭа, аҵарадырратә еиҿкаарақәа рзинтә статус, аҵарадырра асистемаҿы арҵаҩцәа рлагала, ааӡареи аҵарадырреи рсистема, хазы игоу ахаҿқәа аҵарадыррала реиқәыршәаразы азин рыҭара уҳәа егьырҭгьы. Ишыжәдыруа еиԥш, ари азакәан аимадара бжьанаҵоит ауааи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи. Дара реизыҟазаашьа, арҵаҩы иҭакԥхықәра, аҵаҩы иҭакԥхықәра, насгьы абри аҵарадырра астандартқәа. Азакәан инақәыршәаны ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы аԥсшәеи аурысшәеи рҵара, иара убас адунеи зегьтәи атәым бызшәақәа руак аҵарадырратә усбарҭақәа рҿы ахысра хымԥадатәиуп, иҳәеит Баҭал Аиба. Уи иарбоуп Жәлар реизара ахеилак иазнархиаз азакәан апроект аҿы. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны инхоит нас аԥсуаа рыдагьы атәым милаҭқәагьы. Убарҭ ҳаизыҟазаашьеи дареи аԥсуааи ҳаизыҟазаашьеи абри азакәан иарбоуп убра аҩныҵҟа. Уи иаанаго дара рхатәы бызшәа рдырырц, аԥсуаа рхатәы бызшәа, нас Аԥсны азакәан ишаҳәо ала иацныҟәарц, зегьы Аԥсны иқәынхо аҿар роума, ауаа роума, зегьы аԥсуа бызшәа рҵарц. Аҵарадырразы азакәан апроект иалагалатәуп аԥсахрақәа. Уи ахәаԥшра иацҵахоит Жәлар Реизара абыжьбатәи аԥхьараҿы. Азакәан амч аиуит ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ианрыдыркылалак ашьҭахь. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишдыру еиԥш, жәытәнатә аахыс аԥсуаа аҩыҟаҵара рнапы алакуп. Аҩыҟаҵара атрадициа аиқәырхаразы раԥхьаӡа акәны Аԥсны иреиӷьу аԥсуа ҩы алкааразы аицлабра мҩаԥгахоит. Ас еиԥш ихәарҭоу аус аԥшьнагеит аилахәыра «Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи». Глыхратә хырхарҭа аҟны аҩы ҟарҵоижьҭеи 100 шықәса аҵра аламҭалаз аилахәыра «Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи» рнапхгара аԥсуа ҩқәа рмилаҭтә еицлабра амҩаԥгара аԥшьыргеит. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, аицлабра хықәкы хадас иамоуп аҭыԥантәи аҩыҟаҵаҩцәа рнапы злаку аус адгылара, насгьы иааидкыланы аҩыҟаҵара аҿиара ацхраара. Решено оргкомитетом на первый национальный конкурс не приглашать крупные заводы, находящиеся на территории Абхазии. Я сразу скажу, что наша компания участвовать не будет. Не будет участвовать «Шато Абхаз», Пицундский завод, не будет участвовать «Аргун Яшта» и завод, находящийся в Бабушерах. Мы на самом деле приглашаем вот всех тех, кто делает не в огромных количествах, наверное, но своё вино у себя дома, где-то в деревне, в хозяйстве, в фермерском хозяйстве. Добро пожаловать, именно для вас этот конкурс. Давайте выясним, кто в Абхазии делает самое лучшее вино. Аицлабра амҩаԥгара аҳәаақәа ирҭагӡаны ааԥынра еиҿкаахоит афотоцәыргақәҵақәа, иаарту алекциақәа уҳәа аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Иазгәаҭатәуп ари аицлабра адгылара азҭаз ишреиуоу Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистррагьы. Хымԥада, нас, ақыҭанхамҩа аминистрра анхацәа еидызкыло иара апрограммақәагьы ацԥныҳәараҭан ибзиоу усуп ҳәа иԥхьаӡоу усуп. Ԥсыхәа ахьынӡамоу ҳаргьы адгылара ҳҭоит. Иҟан ахырхарҭақәа рацәаны, нас, Аԥсны аҳәынҭқарраҿы еснагь Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз аахижьҭеи ақыҭанхамҩеи акурорти ракәын аԥхьагылара змаз. Абыржә иахьа еиҿкаау аус, ажь аарыхрагьы, аҩы аҟаҵарагьы, нас ақыҭанхамҩагьы акурортгьы еидызкыло усуп. Аицлабра иалахәхо аалыҵхкқәа ҩ-категориак рыла ишахоит: ашкәакәеи аҟаԥшьи ҳәа. Аицлабразы арзаҳалқәа рыдыркылоит жәабран 28 инаркны мшаԥы 20-нӡа. Будут вручены победителям довольно серьёзные призы. Речь идёт, ну, о денежных призах в размере, там, от 100 до 500 тысяч рублей за разные, да, места, если мы говорим, там, за третьи, вторые и первые места. И надеемся, что будет победитель конкурса, который получит гран-при, то есть это будет вне зависимости от белое вино, красное. Просто лучший производитель вина в Абхазии получит гран-при в размере 1 миллиона рублей. Что ещё? Будет много разных других призов, друзья. Все участники конкурса получат от нас такой подарок в виде саженцев, итальянских саженцев европейских сортов винограда. Ааԥынра зымҩаԥгара азгәаҭоу аицлабра ихьӡ ахуп еицырдыруа аҩыҟаҵаҩ, ааглыхратә хырхарҭаҟны аҩыҟаҵара ашьаҭаркҩы Николаи Баҭа-иԥа Ачба. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҵит 90 шықәса. Иналукааша аԥсуа поет, апрозаик, инеиԥынкылан 50 шықәса ажурнал «Алашара» апоезиа аҟәша редакторс аус зухьаз, алитератураҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иааиҵагылаз абжьаратә абиԥарақәа зегьы зааԥсара ӷәӷәа рыдыз Мушьни Миқаа диижьҭеи. Иагьа аамҭа царгьы, апоет иаԥҵамҭақәа алитература абзиабаҩцәа рзы акрызҵазкуа рҿиамҭаны иаанхоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран мза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 3-8, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.